Batuk pilek pada bayi dan balita secara berulang. Pakai ini. Assalamualaikum Sobat Singa. Ini aku mau ngenalin Aerosmith V30 Pro. Kabelnya panjang ya. Kalau misalkan deteksi tungau, warnanya merah seperti itu. Jadi kenapa aku pakai vakum kasur ini? Karena anakku tuh sering dulu gatel-gatel, alergi atau batuk pilek. Jadi aku cari tahu nih penyebabnya apa. Mungkin salah satunya adalah tentang kasur aku yang kurang bersih. Jadinya aku pakai ini, lihat aja nih. Pas setelah di vakum banyak banget ya, dan ini kelihatannya bersih. Bersihnya tinggal dikasih air aja.